Yo, ja jestem Niklaus, zwany również momentami jako Niklaus Pieron, a to jest kolejny odcinek z 4. odsłony Gears of War na PC-cie. Akt drugi tam, nie wiem, coś tam, na poziomie hardkorowym, akt drugi, część druga, no, dobrze. O! Ale powiem wam, że grafika to jest top. To jest, kurde, naprawdę jedna z ładniejszych gier, jakie ostatnimi czasy widziałem. Wszystkie efekty typu ognie, wybuchy, te burze tutaj co są, te takie potem jak są ten wiatr wieje, te takie fizycznie obiekty jak się walają po planszy, jakość tekstur w ogóle, cieniowanie, no to jest wszystko na tak mega wysokim poziomie i przy okazji gra tak sprawnie działa, że tylko się uczyć inni twórcy powinni od studia Coalition. Naprawdę jest, jak to mówi młodzież, sztosik. Jak to mówią na portalu ze śmiesznymi obrazkami, nawet mi go nie żal. Kto to gada? Aha, to resztki. I remember when DBs were just glorified garbage collectors. I said my piece when the shepherds went online. Didn't help. Przykra sprawa trochę. Come on. Zaś! To zaś się dzieje. Na pyrę, jeb. No więcej. Dejcie ich jeszcze więcej. Mało. Mało mam. Głupi. Ała! No pa! Nie teraz! Nie teraz, mama! Teraz się strzelam z robotami. Tata! Tata, pomóż! Tata! Albo murzyn! Tata, dzięki! Nie mogę jakoś przywyknąć do tego, że oni się nazywają pasterze. Sorry. Myślałem, że pomagam. Jak zawsze. To szopychaj pasterze. Uwaga! Jeszcze raz. Kurwa. Czekaj. No nie wierzę. Dobra, dupka trafiła. So how many of these bots does Jin have anyway? Głupie boby. Dawaj embargo.
Znaczy embar, ale ja to nazywam embargo. To była nieudana szarża z piłą, przyznaję. O, wiatraki mają. See that windmill? That's where we're headed. I thought we were going to a barn. We are. They're right next to each other. Next Generation Content. Latarka sama wie, kiedy się odpalić. Like that? Warto było wydawać na kartę 2000. Chociaż w sumie, z drugiej strony, Is this your family's estate, Marcus? Xbox, It belonged to my late wife's family. Mom loved it here. I'm just glad she didn't have to na see Xboxie też spoko wygląda, a Xbox kosztuje 1500. Czyli Ania nie żyje, ale nie wiadomo, co się z nią stało. Ania Strout. A, czyli tutaj mamy... A drewniana kolba w nich była? To są jakieś te przerobione. Z buta wjeżdżam. Come on, we're almost there. I forgot how big this place was. Yeah, well, it's getting smaller by the moment. Hey, you hear that? Yes! Of course. Having fun, James? Sure. No. Why? Aren't you? Oh, it's always good to see you. No, These to jest two always like this. ciężkie uczucie. He's usually more yelling. Ciężka miłość jest pomiędzy ojcem i synem tutaj bardzo. Rozdział 3. Dobrze. Tough. Tough. Very tough feeling. Guys, trackers incoming. Tracker destroyed. Whoa! Check your fire. Got him. W sumie nie pamiętam, jaka ta Ania była. One dead tracker. Ona była taka fajna babka. Taka go tam czasem ciorała Markusa, ale tak... bez przesady. Tracker destroyed. Another dropship. No nie wierzę. Fire in the We hole. got a heavy! Jebnie! O, dobra. Jebło, faktycznie. Don't mind if I do. Not destroyed! Come on, get me up. Shite. Thanks. I needed that. Throwing frag. Unit relocating now. Frag. Unit in your All right, who's next? Another dead shepherd. activate suppression mode. Hostile contact. Get down! Kestrel! No... Pustułka. Robi kółka. Moja osłona, babo! Ta baba hopu osłonę wykończy. Waste the Kestrel! Nice. All right, that definitely hurt it! No ale panowie! Silniki! Ej, Niklaus z Bojtyn nie żyje. Pierwszy raz zginąłem. Na 4 godziny. Nieźle.
Czuję, że tu mogę kojfnąć parę razy więcej. Waste the Castro! A! All right, that definitely hurt it. Czekaj te. O nie, i no nie rakiet! Panie, ja w pana rakietami nie strzelałem. Gdzie jest ta wyrzutnia po tym wielkim? Jej już nie ma. Waste the Castro! Kurde, ale jej nigdzie nie ma tutaj, tej rakietnicy, ludzie. Nie nerwujcie mnie. All right, that definitely hurt it. Shoot it down! No. Hurt, but it's not dead yet! Got it! Jo to dupca. Take that Castro down! Nie! I got you. Poka silnika. Zdupił się. Castro's down. We gotta keep pushing to that barn. Na sol. Dad. A couple of mules. Oh, this ought to be good. Oh, guys, we got another wind flare. Already? Head through the ravine. Orzeł wylądował. Kurde, mnie już ręka boli od tego pada. Nieprzywyknięty. Dawno nie grałem. Ej, co tam u ciebie? Może byśmy się wymienili bronią w schowku? Chyba nie. No dobra, no. Próbowałem przynajmniej. There's not much shelter between us and that barn. We gotta hurry. Jin's got us surrounded. Now Ja. what? Let's divide their fire. James, which side do you want? Ja idę We drogą. got left. Kate, Del, you take right. Got it. Great. Szefie. Got it.
Czemu nie mo... no. Kolego. Damn it! Gate won't open! Anything you guys can do from your side? Zablokowana brama. Myślę, że coś idzie na to poradzić. Go! I'm out! Zaś się tego kurestwa nasz ojciec pomóż. O panie! Ile? Condor, incoming! Ah, shit! Gate's locked! See if there's a way to open. Gate's open! Come on through! All right, we're moving. Cover us. Fajnie wieje. Locked and loaded. Lol, ten się aż wydupcał. This work. To im fajnie te barykady można rozwalać. Coming in. Great. Kurde, aby mi te granaty przydały. Ah! O, acik. Damn it. Spot down. Taki dźwięk wyrobił. To by mu się chciało żygnąć. Ale mnie ręka napierdziela. Se kryjówkę znalazłem zajebistą. Najlepszą. O, to będzie dobre. Aj, idź ty niedobry. Te boku. Got a guardian. Fantastycznie. Spadł z rowerka. Dad, the storm wall's coming in. All right, through the gate. We gotta get to that barn. Ojciec, ale... Bo ci żyła pierdolnie. Nie stresuj się. Nie emocjonuj się tak. Don't mind if I do. I need a hand. Ojciec, pomóż. A, murzyn pomógł. Helpful nigga. Storm wall's here. Ulala, ulala. Watch the lightning! Jo to dupca. Storm wall's here.
O kurwa! Touch you! Dobra. Go, go, get inside! No to jesteśmy tak jakby otoczeni. Par excellence. So you're surrounded, obviously. Things are on fire. We are. Well, it's destroyed. None of this gives me pleasure. But if you don't come out immediately, I can't be held responsible for what happens next. To you or your son. Well? Patrzcie, wyjebie coś. Godoł. Pa! Na motorze. Jeb, z kolta. Tu. Oh, you old bastard! After them! No nie powiem. Your big escape plan. They're Trochę still on it. spodziewałem. Yeah, James, I noticed. Just drive. Ojciec ma jakiś taki głośniejszy głos jak Jen's reszta. overreaction! It's called a vulture! Sexy, right? James, watch those firebombs. LOL! Ej! Co, nie sekwencja z pojazdami w Gearsach? Up ahead! Clear the way! Ale beka. Dad, where are we going? Fort Revolve. The historical site? There's Tata. nothing there! It's not what's there. It's what's underneath it. Hang on! James, careful. This bike's an antique. Wait, you're worried about the bike? Hey, the vulture's back! Panie Vulture! Watch it. It's trying to burn us out. Na palmy ciepią. Damn it! I can't see shit! Cut left! We'll lose him under the canopy! Demnit. James, watch the trees. What do you Sorry. think I'm doing? Look out! Aj! Caramba, puta mierda! Oh, this isn't good! Hang on back there! Here we go! This thing can't take another landing like that. Screw the bike! I can't take another landing like that! More firebombs! Watch it! Ah, shit, look out. Ha ha! Yes! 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 Hit its engines! Kurwa, to nie ma tak lekko! I oto dupca! Panie! Weź pan! Och, kurwa. Tunnel up ahead! Alright, I think we're safe! The tunnel's collapsing! That vulture's bombing the mountain. Oh, you gotta be kidding me! All right, enough of this shit. We gotta ground that thing. Aha! Take out the engines. No panie, brilliant idea. Watch it! More incendiaries!
O! We're not done yet! Shoot the guns! Co? Are you serious? Come on, Dad, bring that vulture down! Hit its engines! No przestań. To już jest zepsuty. Tata. Go! Go! The engine core's exposed! Now's our chance! Ja pierdolę. Jaka misja? Czekaj, kurwa. No poka. Yeah! Vulture's coming down! Hang on! Oh, shit! No tak, że chciał. Oh, that was fun! Ej, całkiem fajne to było, bo takie sekwencje przeważnie są chujowe na maksa, a to mi się podobało. We walk from here. You think the swarms hold up in that fort? The what? The swarm. That's what we've been calling them. The swarm, huh? Okay. No, I don't. We need to get through that fort to the abandoned osmium mine on the other side. Because... why? Because the COG dumped a few thousand locust bodies in there after the war. If your swarm's related to the grubs, we'll find out there. Let's go. To bez to one są takie podobne do tego, Marcus, do this lokastów. Locust burial site. Have you been there? Once, 25 years ago, James's mother and I went down to supervise the disposal. By then, the O, grubs a teraz w ogóle patrzcie uważnie, bo teraz będzie ta misja, która była na E3 prezentowana. covered in that crystal shit. Także można sobie zobaczyć, jakie różnice w grafice zostały poczynione. I wyjątkowo nie jest to downgrade. Do you think the locusts are back? Don't know yet. That's the one nice thing about being old. You don't have to have an opinion about everything. Wind's picking up. Yeah, nothing to worry about yet, though. Keep your eyes open. Wait. What the hell was that? Oh, I'm sure we'll find out. Ej, to brzmiało jak Doesn't sound te... like an animal. Never said it did. To brzmiało jak... To brzmiało jak te z Half-Life'a, wiecie, te psy takie. Hey, there's water here. Takie szybkie bardzo. Pretty sure that's how you get dysentery. Let's Dysenteria, assume I'll live. czerwonka. Trochę przyps. Coffee shop. Muszę. Tak se. To akurat. Kulo się. Beki się kulają. Oh, what the? Think something's above us. Yeah, I know. Keep calm. Keep calm and hold your lancer tight. Oh, shit. This is not good. O, to też nie za dobrze. Guys, wind flare coming in fast. Head for the fort! Ło korwa. Jo, to dupca. Dobra. Zwalamy. There's a gate!
Over Need some help here. Get inside! Never a dull moment with you kids, huh? Not lately, no. We should be safe in here until that wind flare passes. No one has any dust allergies, right? Zobaczymy... Zobaczymy, czy Murzyn dostanie padaczki, jak będę mu świecił po oczach. My są w jakichś archiwach. Kurde, Tom to by szło ogrzać, nie? I uchronić przed tym. Przed deszczem. What's that? I have no idea. See where it leads. It's glowing. Żyła! I oto dupca, tak zwana słynna żyła. Through here. What is this? What the fuck is this shit? Zaś jakieś... Ja wiedziałem, że prędzej czy później pojawią się tutaj mięsowate substancje. You alright? Yeah, covered in this shit. Well, you're glowing now, so that's good. Come on. Whatever climbed out of that Bo thing latarka went mi this się way. zdupcoła. To sam jest. Pociecha śmierci. Tekst zapisany pismem starotyrańskim. Nie znam takich. Leży obcych. Ja, to wszystkie te fleki i takie szpiki tam. Takie galarety jakieś. Hey, wait a minute. There's This, something in there. to jest wielki pęcherz. Cut it open. Pęcherze, no, Not sure that's a good idea, Dad. należy przebijać. Yeah. Me neither. Oh, that's nasty. Jin's disappearances. I think we just found them. They're harvesting us. If this is what happens to people they capture... Oh, God, Mom. Kate, hey, come on. We'll get her back, all right? We need to find that mine. Come on. Huh. More pods. What the hell's going on here? Whatever it is, this ain't Locust. Never seen anything like it. Panie Mark's Phoenix Lokusty, is stumped. That is so not a good sign. dobrze, że tego nie idzie rozdupić. Ale ja spróbuję. Pęcznieje. They're not zits. Stop popping the pods. Bo co? Not really sure what you're trying to accomplish here. Grę głośniej. Czy gra jest za cicho? Jak ty powiedziałem, za cicho? Czy gra jest za cicho? Trzeba ją zgłośnić? Czy ktoś Watch it, potwierdza? above us. I told you, stay calm and keep moving. Rozwalaj dalej. Nie, boję się. Boję się, że się coś wydarzy. Jest idealnie. Get down. That thing's been following us since we got here. I'm gonna flush it out. What?
How? Yeah, that works. When it bolts, take it out. Got it? Got it. We got it! Your power wishes got it! Pa. Gurgl. Jaki dupny klist! I oto smola. Aha! Wyszło jak zawsze. Nie! Jezus, co to jest? O kurwa! Panie, to się nie może... To się nie może skończyć dobrze. Marcus was gonna help us beat these things. Get my mom back. Now what the hell do we do? That thing, I can't believe it. It just swallowed him. Kurwa, Murzynie, przestań tak gadać. He's not dead. They're taking people and using them. We know that process takes some time. So right now, we go after my dad. We need him. Musimy odbić And what if ojca, we can't get him back? żeby odbić matkę. Then, I guess we're all alone out here. Motosyns. Fuck. Okay, so now what? Now we go to where they're taking him. Where's that? The same place he was taking us. That Locust burial site. Seems fair. Koszmary. Tak na marginesie sprzedam wam ciekawostkę. Koszmar to jest zapożyczenie z języka francuskiego. Chyba najbardziej takie dosłowne. No po francusku też się mówi koszmar. W identyczny sposób. Co ty tak siedzisz tam? Guys, this way. Węże rzeczne. Jest tam co ciekawego? Nie. A więc dobrze. Sounds like they're moving deeper into the fort. Then so are we. Zamiast wydupiać przed obrzydliwymi, wielkimi, szkaradnymi bestiami, to my teraz będziemy... Oh, God. It's another one of those pods. Łokiwa. Tego to żem się nie spodziewał. What the hell are these things anyway? Fast as shit, that's what! More of them incoming! They keep dodging! I got him! Left, left, left! I see him! I see him! My advice? Do not touch any more pods. There! They're all over the place! Nie rozwalać kakunów, nauczka. Ale one są jebaniutkie, zwinne. We got monsters snatching people, things jumping out of pods. Yeah, no idea what the hell's going on. Sick shit. But I'm not the only one.
Jakby wydusić takiego syfa ogromnego, ale takiego potężnego. Biggest zit ever. Ten se takiego syfa wydusił, że aż tylko szkieletor z niego został. No, to wpadłem. You all right? I think so, but there is a lot of that shit down here. Can you get back up? No, you guys calm down, but just watch it. Oh man, you weren't kidding. Watch your step. We need to get out of here. No, ja uwielbiam te takie odkrywcze teksty w filmach, grach. We need to get out of here. No, a po co? A ja myślałem, że tu zostaniemy. So these pods, they're incubators. We're put in. And they come out. We need to find my dad, and soon. Ja już cały będę czas łaził obsrany w tych glutach. Oh, great. Now there's door snot. Czekaj. Dziążko. Easy. Let's cut through the snot. No Zaro. Oh, I think I got some in my mouth. Oh, how's it taste? How do you think it tastes? Bad, probably, right? Because it smells terrible. Co to za And now it's raining. cesarz? Cisosz. Ah! Right, what was that? Over there! That's the one! Come on, get after it! To ten, co mi ojca Those wdupił. goddamn things. To będzie chyba lepsze. Is that it? Are we all there? Gacia. I think so. Yeah. Tylko nie rozpękajcie się. Aha! Pomocy! All right. Now. O, ja lubię ten dźwięk, co już mówi, że jest wszystko w porządku. Taki dźwięk ulgi. Come on, this way. Oh! Shit! Patrz. Damn it! Wow. I think we're gonna have to redefine our definition of clear. Not so clear. Good to go. Dobra, Zaro oba domy, ale no i przód. Muszę wejrzeć w papiery. Zaś Kościan. Got it. Wiecie, że jest taka miejscowość Kościan w Polsce, taka wieś, przejeżdżałem pociągiem. Ciekawe, czy jakby było w Anglii, to by się nazywało Boner.
Give me a hand with this. A, po lewej stanąłem, sorry. Przez przypadek. So we follow this Pomyliło mi się. snatcher thing. Then what? Then we find my dad. Kościan jest pod Lesznem. Everyone else they snatched. Widzę. Yeah, Zawodowcy na But czacie. what if it wants us to follow it? And it's making a big mistake. Kościan. Ej, skąd pochodzisz? No, z Kościana. Nie, no co ty, a poważnie? Take that. Co ty, stary? Co ty gadasz? Nie fulej. Hey, there's Tam a jest obra. snot bubble up there. Czy to jest obra? Ew, what's that inside it? Yes! Static must be Dad's radio. Come on, he's got to be close. No ale... No teraz z buta wjeżdżać? Over there! Head toward that tram station. Let's go. Dobra, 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 ale Aleksandra, ale ładna. Taka dobra. I coś tam... Goli bobra. Już idę, ojciec poczeka. No przecież go chyba nie strawi nic, nie? Co nie, co nie? Ale mgłę wyjebało. Right there! Somebody shut that thing up! God damn, that's a lot of them! Kurważ, Whoa! Check your fire! to nie tak miało być. Oh, they're everywhere! O, to było dobre. Got another one! Kill another one! Watch it! So fast! Fast and pissed off! Not so fast now. Yes! Got it. They just keep coming! No, indeed. Ah, shit! All right, that's over. Now let's get to that tram station. O, czasem dobrze se wydusić kokona. So, whose fort was this? The Co cops? to za jakiś The COG used it as a field hospital. papież? Actual fort is from way before the COG. Seriously, like Kings and Wizards days. Kings and... Wizards. Hey, listen, I'm trying to give you some enriching historical context here. Fort Reval, albo Rival. Got it. Pieron wy. Ale ładne. Oje. Oj, Rona.
Dzisiaj mi się śniła bardzo podobna kaplica w ogóle. Śniło mi się dzisiaj, że byłem gdzieś w Anglii i takie właśnie, znaczy takie kościoły wielkie oglądałem. I coś tam czytałem o jakimś biskupie z jakiejś tablicy. Ciekawe, co oni tu za religię mieli. Kurde, Chrom, ty już lepiej nie pisz na czacie, ci powiem. Dobra, ja sobie tu zakończę odcinek, zanim wejdziemy do kościoła, między innymi dlatego, że mi się chce siku. Także dziękuję za uwagę, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku za niedługo, niebawem. Dzięki, cześć!